Stori Beti. Gwelodd Beti aderyn du yn y goeden. Arhosodd yn llonydd, gan ffocysu ar ei fflu du sgleiniog a'i ffug melyn. Yn sydyn, cynhyrfodd yr aderyn gan hedfan i ffwrdd, gan adael Beti i feddylu. Bu farw mamgu, ac yr oedd yn gyfnod trist. Dywedodd dad fe fydd yna angladd i ffarwelio am mamgu, a dywedodd tatcu y gallai Beti helpu drefnu'r blodau. Deallodd Beti hyn. Yr oedd hi'n ddigon hen i ddeall pan fod rhywun yn marw, ni fyddwch yn ei gweld nhw eto. Ond roedd hefyd yn gwybod y byddai'n teimlo'n drist, fel y dywedodd mam. Ond ni ddywedodd neb wrth Beti pryd fyddai'r tristwch hyn yn dechrau. Roedd yn rhaid iddi ddarganfod hyn ei hun. Ni ddechreuodd y galar yn syth. Aeth rhai diwrnodau heibio, cyn i Beti ddechrau teimlo'n drist. Ond pan ddaeth y teimladau hyn, roedd yn anodd meddwl am ddim byd arall. Tua wythnos ar ôl angladd, oedd y tro cyntaf iddi weld eisiau mamgu, wrth iddi ddod adref o'r ysgol. Doedd mamgu ddim yna i'w chyfarfod bellach. Roedd hi'n brynhawn hir iawn heb gwmni ei mamgu. Roedd Beti'n teimlo ei bod yn cerdded o dan gwmwl tywyll iawn, ac yn sydyn yr oedd yn gweld eisiau mamgu'n fawr iawn, a ddim yn gwybod sut oedd cael gwared ar y teimladau hyn. Penderfynodd fynd i chwilio am dad, i weld os allai helpu. Bydd e mas ar y buarth yn bwydo'r da. Roedd hi am wybod os roedd e'n teimlo'r un peth. Roedd hi am wybod os yr oedd e'n teimlo'n drist, fel yr oedd hithau. Be sy'n bod, Beti? Gyfynodd mewn llais tyner gan sylw ei bod yn dywelach na'r arfer. Pam nad wyt ti'n drist? Gyfynodd i'w thad mewn penbleth. Dwi mor drist, ond dwi ti ddim i weld yn drist o gwbl, meddai. Ond dwi yn drist, meddai wrthi. Edrychodd Beti arno mewn penbleth. Aeth ymlaen i egluro i fod yn drist ac yn galaru y tu mewn, ond roedd na pobl oedd ei angen ac anifeiliaid hefyd. Roedd dal rhaid bwydo'r defaid a'r gwartheg. Rwy'n gweld eisiau mamgu hefyd, meddai. Edrychodd Beti lawr. Doedd hi ddim yn siŵr beth i'w wneud â'i hun. Wyt ti eisiau helpu bwydo'r ieir? Roedd mamgu'n dwlu ar yr ieir ac yn gofalu amdanynt yn dda. Roedd ei eiriau yn gefnogol. Cerddodd y ddau law yn llaw draw at y cwt ieir. Taflodd Beti rawn atynt a'i gwylio'n crafu'r llawr i fwyta. Mae'n iawn i deimlo'n drist, dywedodd dad, gan geisio sicrhau. Teimlodd Beti rhywfaint yn well wrth glywed ei eiriau. Yna, ddaeth i chwilio am mam, gan ddod o hyd iddi yn y gegin. Roedd mam yn edrych yn brysur iawn, llawer hi brysur i roi sylw i Beti, oedd erbyn hyn yn teimlo'n grac iawn. Mynnodd Beti sylw ei mam gan ddweud, "Dwi'n teimlo'n grac, mam. Pam nad wyt ti'n grac?" Cafodd Beti deimlad od yn ei bol. Roedd ei theimladau grac yn tyfu ac yn tyfu, ac roedd eisiau llefen i sgrechian yn uchel. Rhoddodd mam sws fach. Dwi'n gallu gweld y fod ti'n grac, Beti. Ac mae hynny'n hollol naturiol, meddai mam mewn llais addfwyn. Mae rhaid y fod yn gweld eisiau mamgu yn fawr am nad ydw i gyda ni bellach, ac rwy'n deall y fod yn grac am hynny. Edrychodd Beti ar fwrdd y gegin, gan weld yr wyau a'r blawd. Roedd mamgu arfer coginio piciau'r y man, a doedd hi ddim yma nawr i wneud hyn. Rwyt ti'n mynd i fod yn drist am fod mamgu wedi marw,
A falle rwyt ti'n mynd i deimlo'n grac am y peth Beti, ac o bosib bydde ti'n teimlo fel hyn am amser. Mae hyn yn naturiol, ac fe fydd yn dod yn haws i dderbyn. Eto, gafeilodd mam yn dyn yn ei merch. A wneud i fe helpu i goginio picio'r y man. Hoffa i ti ddysgu, meddai. Fe ddysgu di ag amser ei fod yn iawn i fod yn hapus wrth gofio mamgu. Dwi'n gwybod ei fod yn anodd ar hyn o bryd, ond byddai mamgu ddim eisiau i ti fod yn drist. Teimlodd Beti, rhywfaint yn well wrth glywed ei geiriau. Aeth Beti chwilio am ei tatci. Roedd tatci yn arddwr brwd, felly aeth yn syth i'r ardd gan ddyfalu y byddai yno yng nghanol y llysiau. Helo, Beti, cariad. Wyt ti wedi dod i fe helpu? Meddai tatci. Roedd tatci yn edrych ac yn swnio'r un peth ac arfer. Pa mai dim ond hi oedd yn teimlo'n wahanol ers i mamgu farw, meddyliodd Beti. Rwy'n teimlo'n unig, tatci. Dydy chi ddim yn teimlo'n unig? Gofynnodd Beti. Hydw wir, Beti, atebodd. Rwy'n teimlo'n unig iawn weithiau. Gwenodd wen trist. Sylweddolodd ei fod ef yn teimlo'r un fath a hithau. Aeth yn agosach ato gan roi cwtsh mawr iddo. Ambell waith, mae oedolion angen cwtsh, meddyliodd. Pan fyddi di'n deimlo'n unig, Beti, dered i lawr i'r ardd i gadw cwmni i fi. Ydw, dwi'n teimlo'n unig ambell waith, ond fyddai o hyd yn cofio am mamgu ac yn ei gweld eisiau hi'n fawr. Gwnaeth geiriau tatci wneud i Beti deimlo'n well, ac roedd yn falch y byddai'n gallu cadw cwmni iddo a'i helpu yn yr ardd. Byddai'n braf cael rhywbeth i'w wneud. Mae gennyf rhywbeth pwysig yr wyf eisiau dy help di, meddai tatci. Yr wyf am blannu'r goeden hon er cof am mamgu. Dwi'n siŵr y byddai'n hoffi hyn. Beth wyt ti'n ddweud? Wyt ti am helpu? Gwenodd Beti, gan deimlo'n falch o fod yn gallu helpu tatci. Daethant o hyd i'r lleoliad perffaith i blannu'r goeden. Gafelodd Beti yn yr haw, oedd braidd yn drwm, ond gyda help tatci, dyma nhw'n mynd ati i balu twll digon o faint i blannu'r goeden. Pan fyddwn ni'n teimlo'n unig neu yn drist, neu yn grac, gallwn ddod lawr i eistedd ar bwys y goeden a meddwl am mamgu, awgrymodd tatci. Cytunodd Beti, gan feddwl y fyddai'n leoliad gwych i eistedd yn yr haul a gallai hefyd fynd i helpu tatci yn yr ardd. Wyth i'r goeden dyfu'n uwch ac yn gryfach gydag amser. Dechreuodd y cwmwl tywyll a oedd uwch ben Beti, symud i ffwrdd yn araf.